Beli kado berhadiah. Isinya apa ya? Ade punya ade mana? Ade coba dilihat deh. Ya ade mana? Mana Umi dong, Umi lihat videoin. Ya nggak mau di videoin ya guys, malu katanya. Coba isinya apa ya guys? Lihat. Isinya apa? Kamu isinya apa? Wah, kira-kira apa ya guys isinya? Isinya apa kak? Adik isinya apa dek? Sendok. Ya, sendok doang. Ada lagi soalnya. Coba lihat. Coba. Sendok. Wah, dan manik-manik. Untuk apa nih ya? Untuk apa ya guys kira-kira? Aku tahu. Ini enggak ada talinya. Sekarang kalau ada